Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. Chitsitsimutso cha mawu a Mulungu mu mitima zathu chimafunikira kwambiri. Niyovuta nkani yakuti bantu bazibe ntchito ya Mulungu. 2. Bible imatimasulira kukamba kuti ingati sanafune kuti umuzibe sunga muzibe. John chapter 1 nizaberengako likalito kwenda mu chautenga. I'm just trying to cover up from his preaching. He was in the world. This is verse 10 of John chapter 1. He was in the world, and the world was made by him. Ai, Mulungu amene anaipanga ziko. Akasiriza kuipanga ziko, anabwera mu muziko yomwana. Kutandauza kuti Mulungu akwanisa kudyaka apo pa chintu chomwana chisabwani. Mwamene muntu paziko lapansi achitira amanga nyumba nokolesha mkala. Anabwera muda first ninde ni tandaleko pa ziko lapansi. Ndile ninapanga ziko. Baduka pesa abantu lero bali no nipanga hapa nipanga hapa. Papano nipanga. Kurana papanga mwine wake wao kupanga. So he was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. Not even Bangon. Why? So ukarangana bwino ingatuberenga mau amurungu na kutamanga uri speed so uberenga ulalikira suza lakira bwino. Funzo yani funa kufunza pamene apa. Pali mauchi, pali first 10 cha mene. Nikaribe no funza ni iberenge food so that maybe zitonsebu. Ati. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. Ziko sina mzibe. Ziko nini sina mzibe nini? Ziko ema ziba mungu. Ni bantu sona mzibe. Exactly. Anabalenga wantu. No bwera pali bantu bamene ya. Bantu osa muziba bamene be analenga yeko. Okasiriza muntu akamba kuti iya Mulungu sasa shoka bantu wenamo. Mulungu wa muntu wina ali yense. Iya anabwera osa muziba. He came unto his own, and his own received him not. Ni wandani wewe wakambiwa. Ni majuzi. Mtundu wa bana ba Israeli banasankiwa na Mulungu. Bible ikamba kuti Yesu anabwera mu mutundu omoyo ndiye mu mwana badwira. Bati mutundu amene uyu wakuti bamuziba Yesu ni wachiguru chawo. Siwana muzibe osa muzindikira. Andi osa mpokerera. Why siwana mpokerera? Siwana muzibe. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, not to become Christians. That's why wantu wanashita spirit chikurupiriro orokapena this religion called Christianity. Akamba kuti, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. Anawapa sampamu za kuti wakalema Christians. Kale wana. Veni wazaenda panja ulino ndine mkrisipi. Ndine mkrisipi. Awe ine nankara mkrisipi. Nkani kuru ni mabonzo. Atizapuna kuyambira mkuno kweti enda kusokoro. Chirimonga muntu achoka ku Rwanda. Alina zina lake uja muntu. Akafika muno mama muitana bwana. Mwandanizo. Awa ni masene ya. Ukamba awa ni Maarabu, ni Egyptians. Bali bali na zina rakaye. Chifukwa cha kuti Jesus alina zina yomwe
imasulira pakati paivo kamba kuti he is Christ Jesus, Christ, the anointed one. Then vantu vomwe sivanali kukhulupirira mwa iye vanayamba kuuza vantu vanali kukonka Yesu kuti maKristu si ndiye vaenda na Kristu wakuti Kristu ni maKristu. I want to tell you one thing. There is only one man who is and who was and who will remain that way, anointed. Kristo ni Yesu chabe, Jesus Christ. But you this and I say are we anointed here? Anointing mzogorezo bwera bwanji panali chizindikiro cha mafuta and when they to anointing those that were appointed to be kings kubwera priest na chigubu cha mafuta aza kuchita anointi wankara mfumu ya bana bali. That's why anachita represent bwino pakani ya anointing ni David. Ye Mulungu achitira umboni kuti nampeza mwana wa Jesse, mwana opa mtima panga David. Peter kamzoze ndibe uona wene Samuel vaenda maeni zaenda bwanji kukamzoza uyu muntu mfumu Saulo sazanileka azanipaya akamba kuti bisa chigubu cha mafuta ndipo mwe atenga sengo ya mafuta ita ayika umu Samuel aenda asakira ndani David. Kansi nao mwana Mulungu msogoleni siponse vumwe ndimaita disclose po tu wai Mulungu akamba kuti bisa chigubu cha mafuta ito asakuone Saulo azo oti Saulo akakuona akakukesa because anazo oti chigubu cha mafuta kwechene chendo uzoza mfumu ina sipankara mfumu ziviri pamaro ya Mose chili monga munyumba muli ukwati ukaona mwana akula wamena ndevu abwera 02 alingana na tatu umbera chabe mwana ingati wakula sakira konka because pano paoneka mongati ya makulingana wakula sunga ziurumira Mulungu nyumba si nyumba yako sakira konkara wendonga ngati ni mbuzi wesi amai valina ndevu na nsengo kumutu mwana na eve alina ndevu vatate navo valina ndevu bonse ni me paliponse. That's why there is no order makachisimina. But I want to tell you, he is God of order. Pamafunika kunkara order pali zinthu zomwe iye ali kuchita. Nali kufuna chabe kulenga ground yanga but mvera vinachitika kusogolo. Anawapasa mpamvu zakuti vachedwe vana wa Mulungu. Ni vana wa Mulungu chabe omwe arowa ufumu wa kumwamba. Even to them that believe on his name, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Before you were born, before you came into existence, God knew you. That uyu mwana wanu azaenda pazikora pansi ndiponso azabwereranso kuno kwaye kuzakhala na moyo wosala. Before the foundations were made, before the mountains were created, before the world were put in place, he knew you. That's why God in Psalms 90, verse 1, 2, 3. Moses, I think so, or David, if I'm not mistaken. Psalms 90. Should be Moses. Let's go there. I want to see this prayer here. Anapempera uyu mungu. Psalms 90. Nipempera ya Moses. But inalebewa muri masari Moses danka. Anali kuziva kuti pazikora pansi pakalibe kubwera china chili chonse. Kuli pamene tinalili vana va Mulungu. Then wogwera uyamba kuponda ta. Ona munga Mulungu angashoke vantu bonse omwe analenga. Venango si bantu ni mazodwa chabe ya vantu. Pali bantu na bamene si bali bantu.
Lord, thou hast been our dwelling place in all generations. Ndiwe unali malo yomwe tinali kunkalako. Kunapita ma generations, mitundu na mitundu ya anthu osiyana. Before the mountains were brought forth, or ever thou hadst formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting, thou art God. Muntu na muntu kuliko omwe anacho. Wamona ubebe ali hapa. Akalibe abwera. Kuliko omwe analiri. Romba komwe analiri. Sana lina tupi yomwe ali nayo hapa. Because wina anafunza manjayo maro yaoneka ni yakuzo. Say bantu, billions of people. Wenze kwa meno. Yai, kuli chomwe chipezeka pano pazikora pano. Na chomwe chinkara kuli iye. Chomwe chinkara kuli iye sunga chone na maso mpenya. Because ni muzimu. Ndiyo uja mzimu umangoza kuzafika mtupi wangena. Kuti tupi linkare muntu ambe kuyenda. Nifuna olalikira chani siku ya leo. Nifuna olalikira kuti kodini chiyani aba bantu angodulidwa mitu. Ndiye chapa mutu chautenga wa siku ya leo. Kodini chiyani aba bantu bangodulidwa mitu. Mitu zao zili kudulidwa. Kulibe mesi. Why are they being beheaded every time? Wow. Why want our wadulidwa mitu? Ndiye utenga wanga wapasiku ya. Lomba tikaganiza bunugwino. Tenti chile digest tipwanye tipasure chapa mutu chikuti. Kodi tizapunzira chiyani pasiku ya leo. Why? Aba bantu bangodulidwa mitu. Bana wa Mulungu. Ingati uli kusaidi kuzanjala manzere. Sukufa cha. Mutu mafunika wadulidwa. Romba wina ngazifunza kuti musogorafu noralikira chani pasiku ya lero. Nachapa mutu chaso ichi. Kuti why aba bantu bangodulidwa mitu? Why are these people being beheaded? Msokora inu wangati ni mdani woze wanadulidwa kwa mutu. Jona anadulidwa naye mutu. Wena ni mandani. Chenti kambeko. Pangono chape. Tinye nalikire buli. Abizi zinyirene. Kuliwe muzi wambazi wanadulidwa mutu. Yohana anadulidwa. Nanga wena ni mandani. Iwozi semba nali Yohana chabesemera kamba kuti why uyu muntu anadulidwa mutu. Chamba muntu chakachikamba kuti why aba bantu wanali kudulidwa mitu. Kutana kuti sumozi muntu anadulidwa mutu. Si Yohana chaka. Waliko be. Sogorera funo aralikira cyane. Tenga ni wabu. Isaiah 28 verse yake ya 9. Who shall he teach knowledge, and whom shall he make to understand doctrine? Azapunzisa yani kuziva. Diponso ni yani omwe ali ready kupunzira chapa mutu utenga wasibia. Whom shall he teach knowledge, and whom shall he make to understand doctrine? Kutandauza kuti kuli bena banayimirira kulalikira but so understand chani doctrine. But afunika iye kukupunzisa kuti uzive kuti choona chili pano. Them that are weaned from the milk and drawn from the breast. Ngati ukali kuyamwa uyu utenga omweni funo lalikira siku ya lero si wako. Ndiwe mwana wa kanda. Ufunika kuyamwa chabe mukaka. Uli kunyumba. Why? Because chapa mutu chikamba kuti aba bantu banali kudulidwa. Why banali kudulidwa mitu? Si satanism
Bantu banali kudulidwa mutu kamba kachilingo china. And then Isaiah ayamba kuti pushingako pang'ono kuti msogolere uyu utenga omwe wagwira ni wabwira. But funso ni yakuti uyu utenga kodi uyenda kuwina aliyense ayi. So uyenda kubana bakanda bakali kuyama. So ingati bana bakanda bakali kuyama sikuti ni bana bakono chada. Bana bakanda bakali kuyama bana wa Mulungu. Ni aba bantu bakuti na ndevu zinamera kumuntu kulipara. Badakali kuyama muntu wotere sangambe utenga wotere. Palibe chomwaza choka nacho. For precepts must be upon precepts, precepts upon precepts, line upon line, line upon line, here a little and there a little. Kutandauza kuti muntu wanyama tubiri sanga kwanise kuchitana rifai okuchosa malemba yari malemba mubukuro patulika poka apo malemba ya machosana yeka ati tiri pamoja. Yes. Muntu ali ngati ine sukwanisa kuchosa malemba yadalembewa mu Bible, malemba msongoleri ya machosana yeka kuliyeba makamba mu Kizungu apolishana law amendment pali royo omwe ili kujija iliko ichokeko pafunika kubwera chani inango ibwera kuzachitali presija ukaenda mkoti wakafuna kumanga kukotingira law inachitwa amen kuti awe ndikumanga na royi ingatuzi baramuroza bazatayira muro sisebenza pa ira muro inashite expire na muro omwe isebenza siku ya lero ni iria angeno ndazota zoona stinga umanye akamba bazoona kuti royi inachosewa so tizamumangira pa. Amen. So line upon line, precepts upon precepts, here a little and there a little. Bible ili segmented inakara na mapati ya bili. Kuli omweti makamba kuti New Testament church na omweti makamba kuti Old Testament church. Ana muno uniralikira utenga wa Mungu choka chabe ukunishinaenda. New Testament church ili kuchibariziro cha Bible. Old Testament church ili kuchiyambi cha Bible. But ukarangana pa muzimu ukaona bwino arrangement ya hivi. Nivapo kichabe iwe ingati sindiwe mwana wa Mungu. Uyende so chabe mkare woso. Choona ni chakuti New Testament ukailangana pa spirit ndiye ili kuchiyambi cha Bible. But ukarangana Old Testament church ndiye ili uku kuchimariziro cha Bible. Why nakamba so? Kuranga ni yange pati. Why nakamba kuti New Testament Bible ili kuchimariziro cha Bible ati Old Testament ya Bible ili kuchiyambi cha Bible. Amen. But spiritually ukalangana pa muzimu buno bwino arrangement kodi ni mwamene ili. Siri so. Arrangement hapa ili Old Testament. Ngeli ku last, New Testament ili ku first. Chipurumuso chibwera first. Then after chipurumuso changala pa first. Kisaki kunankala kusakira mayo kuti changala chipurumuso. Mayi chizapasa chipurumuso chizapurumusa ndani. Ye kubwera Old Testament. Kuti wapase malamulo. Then vantu vazapezeka vameswala konkera mulo. Vakashite bwanji ya condemned. Then vachaza konkala mulo. Chipurumuso. Musongorero kaendo radikira mao a otere kunja. Vazakamba uti ulichape kuno bwino oro kapena unasukonezeka. Ukakabe kuti New Testament iliwo, Old Testament iliwo. So meso yako siyaona kuti uone bwino mumene banalembera. Indetu verse 11 ikamba kuti for with his stammering lips he and another time will he speak to his people. For with his stammering lips and another time will he speak to these people.
Kutandauza kuti zonse zinthu zinali kunkhala programu ndi mumalemba. Civil straightforward. Bifuna mzimu woyera kuti ukumasulire kuti umvesese kuti chomwe chiri kuchitika ndi chiyani. Ni kuti chiyambi ni chiti. Mutunzi ni uti. Zoona Galatians chapter 3 verse 17 ikamba kuti Old Testament inabwera manje singa chose mkuru wake anayambirira kunkalamo 430 years. Ni wa elder brother. Now not wa elder brother chabe na school because 430 years sipani. Kutandauza kuti New Testament church afa Yesu avutisiwa auka kwa kufa utenga walalikirwa pazikora pansi mission ya sira wautenga mwamene ulili tete mabwera waukomera ka yambali kuchita muzichita kulingana na mwamene zilili kuno ukamba kuti mkuru ni uti pali wawili ndipo muona twene Mose wonse wene Noa wonse wanali kuchita zinthu zakuti zili kumwamba vachita pano paziko la pansi. Kansi ili paziko la pansi ni photocopy cha original ili kumwamba. Bana Mulungu ndifuna ulalikira chani siku ndakamba kuti why aba bantu angodulidwa mitu ndita pa muntu chautenga wa siku ya leo. Luka 24 verse 44-45. Aya ndiye mawu yomwenda kuuzani ndikali ndi inu kuti zijazolembedwa mwa aneneri muli Mose muli Masalimo zakwaniritsidwa. Aba bantu bonse banali kulemba za ine. Banali kulemba za ndani? Za Yesu Kristo. Noti muntu wina. Pano pazikora pansi pali bantu banankana na makobiri yakuti bakazitana Mulungu so chiguru chabantu chikono. Kulibe vomwe bangachite pali bewa papa ba. Kulibe vomwe sibanga pemperenga ti babusa bawo sibanakanda ati pemperani romba. Tenda kuti abusa bawo banankara kamuzu. Masalimo 111 verse 9 ukayambira pa 8 akamba kuti anatuma chipulumuso chomwe chikazikisidwa kwa muyayaya ku bantu bake. Ichi chipulumuso chakaera china zina la bwino pa chisungu. Holy and reverend is his name. Chokali panja pa mwende kumakachisi mwina mzapeza ma titles vanavara vantu. Ndine Bishop Reverend Jakarta. Bishop Reverend Jakaya. Iwe ukatachabe zotere waenda bubuku ya Matthew 23 aba bantu bafunisisa kunkara pa mpando wa Mose bae bambera bwino kuba yanika so kubatokoza bambera bwino wai ukuru wa ufuna Reverend Bribon chakuti ndimwe vandani wa mdara ndine Bishop Archbishop Reverend Johnson. Munaimerenga Masalimo kodi zina iwe musomeresa lyoyofya funso yanga pachapa mu chali nchakuti why aba bantu wangodulidwa mitwa why badulidwa mitu aba bantu nizindikira zigwira tiendera pamoja. Bana wa Mulungu chikaverenga 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel chapter 17 verse yake tiende pa 50 na 51. Nifuna kungo kupitisa ni chabe funso yanga ni yakuti why aba bantu badulidwa mitu wena ngo pemene nafunza funzo yakuti ni ndani muntu we muziba o bantu we muziba badulidwa mitu
muntu ozibika ni umozi chabe ku bantu bambiri. First Samuel 17. Muntu ozibika udana tulidwa mutu ni umozi chabe kuli bantu bambiri ni Yohana. Yohana anakapitamu. Indetu anazibika uti mutu unatulidwa. Ali Yesu kafunza chaza kuza ta Yohana wanamjua. Indetu Yohana wanamjua. Therefore, verse 50. So David prevailed over the Philistines with a sling and with a stone, and smote the Philistine and slew him. But there was no sword in the hand of David. Verse 51. Therefore David ran and stood upon the Philistines, and he took his sword and drew it out of the sheath thereof, and slew him, and cut off his head therewith. And when the Philistines saw their champion was dead, they fled. Nindani wina anadulidwa mutu? David. Leo. Anadulidwa mutu ndani? Very good. Very good. David ayuzinga mwala na singi. Po muri bagoraya tinkara ngara. Mendo mwamu. Romba David uyu muntu amugwesa kudala. Mwala kuti unangena unabora hapa kutaka kuti Goliath anachita bwanji. Anafa. Chilapa ya Goliath ni chani. Kodi ni mwala oro ni chipeni. Ni mwala hatini. But why Afrika kudulidwa mutu? Why abantu badulidwa mitwa? Then David chifukwa takuziva analangana kuda unamukesula kudara. But kuli chasara chimozi. Analangana so. Knife ili kuti. Swedi nifuna swedi pale. Kwa sala swedi hapa mwana wasebenza kudara. Nina naona wina wa Philistines swedi ilipo ni kuenda kutenga chape no isorora wa mdara. Mutu twele bila mutu mubalangiza so pewa naona chema Philistines na finish. Kweze kurepula wa mdara. No hope. Champion ajitabwani. Function yakuti, why are they being beheaded? Why are abantu badulidwa mitu? Msogoleli hiyo question mngani yake kuomba. Wanatistanyia makonye makopa ngono. Simwame. Tanya makonye mapo Nibazona si John Chabe, nipase kwa Mark chapter 6 verse 14. Atinga biloro kuma 20 something so. Nibazona kuti John na Eve banati omkesula mutu. Chere mutu out. Mark chapter 6. Yambira pa 20. For Herod feared John, knowing that he was a just man and unholy. This man was just and holy, but he onani vichitika. Herod is a mfumu watini, but Herod ayopa John. Nisingati mfumu zemwezi yopa wana wa Mungu na watezi. Zikalivo. Kuri okona munga ni wenyerere cha. Tia msongole pitiriza tende. And observed him, and when he heard him, he did many things and heard him gladly. And when a convenient day was come, that Herod on his birthday made a supper to his Lord. Birthday abantu benango niye chisangalalo chakuti kufunika bena bapita. Birthday celebration yetu ngosekerera pano masiku. Na birthday kulira niko ni keke. Ni na birthday nifuna celebration ya kutizona paoneka kuti na badware. Onani birthday yale nangwe. Ya durisa bena mu. Tie na umsoberetive. High captains and chief estates of Galilee. And when the daughter of the said Herodias came in and danced and pleased Herod and them that sat with him, the king said unto the damsel, ask of me whatsoever thou wilt, and I will give it thee. Iwe usiba kuvina.
Vavemba vakamba tukuneng'ena ati imwe vavemba ati ukunenganenga ukushana manengunengu akuti akakamwana kanavina siliziwa stereo yomwe kanali kuvina kamwana kakaya kakuti maso ya bantu wonse na fumu kumozi vanakweneka kuja kuti bati mwana zoona avina pa birthday yako then atasiriza kuvina mwana afunika ma benefits chiri chonse chomwe ufuna ukande chale nikupasa uyu mwana uyu anachita bwana na uri kuona monga azatamangira majigisi keke orukapena na vina vokumwa ma hunters ayana bwera tie msokole TV. And he swore unto her, whatsoever thou shalt ask of me, I will give it thee, unto the half of my kingdom. And she went forth and said unto her mother, what shall I ask? Sininga mwe hunters kuno nikalipe kufunsira bamaminga tiva mamu wako. Let me go and find out from my mom. Nikwere bwino. And she said, the head of John the Baptist. Vamai vake vakuta mwana wanga vama hunters sivisevenza. That is why nisisevenza. Nizi watili kupati. But pano peve pa. Magina mustizama. Chomwe chifunika hapa. Chifuna mutu. Omuntu wina. Alimudende. Nizoona kodiwa nadura. Tie nawe timvele msosoro. And she came in straight away with the haste unto the king. And asked, saying, I will that thou give me by and by in a charger, the head of John the Baptist. Mumbare ya manager mbare. Nifuna mbare. Nifuna nikabira mbare. So ni uone mutu. Uri mumbare. Mulululululu na magazi. Ya John. Mutu nifuna. Ndio pali zonse izungangane nazo mfumu. Bachomwe nifuna chani. Ni mutu. Latinero njipo ona satanism zoe. Kuti inaendelea. Ungafune mutu wa muntu. Mfumu inachita bwanje msokole. And the king was exceedingly sorry. Yeah. Yet for his oath's sake. Kumvera mutima chabe kuti tiva mu magazi. Uyu mwana shuwa nje bomwe angafune hivi. And for their sake which sat with him, he would not reject her. And immediately the king sent an executioner. And commanded his head to be brought. And he went and beheaded him in the prison. Vanamukonka munyama tari mundenda ringare aona monga mdara madezi ya fendera yochoka musachoka manje manje kwa sara kudara 28 days prison yimu nangene prison kairi vakakucharginga ngati 6 months kuyamba kupondoro rati eka you are just counting down so kwa sara kudara 28 days kasi 20 madezi ya sera ya ngona kulichachitika kunja huku iwo uli munhu chachitika kunja kuchifuna moyo wako machokedwe yako yasiya libwi yakuti vakakufunza so ungafuna chabe kuti kansile kanyingale chamwe mene muno kuchira kuti nichoke panja panja hapo machokedwe siya libwi ndipo moyo wabwera cha nyama atasowa fika zote John uliko nili pano mama mfumu ya kumberera chifundo iwe uzachoka lero tiendere pamozi machokedwe siya libwi. Wana wa Mulungu last time ninapunzisa kukamba kuti uziwa ingati waenda kwa busa Jakarta ukumva utenga wa busa, waenda kwa chimwene ukumva utenga wa busa, waenda kwa dunduzani ukumva utenga wa busa. Uyu utenga umwe ukuva ni wa Satan. Ukaenda kungangaziri 8 zonse za kupasa mankwara izankaranganga ikali iti palinganga zonse amayire nanga ziri 10 waenda kuri uyu akupasa kwa mankwara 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 kusiriza kwa syllabus azankaranganga ikali pali wonse iwe utenga umwe ukumva daily waboza ndio zankara zisatana likuru lakuti kukunyura so chinkala choremesa kunkala satana mukuru ndio wamene why
because mwe unaenda mwapakisa ungo unjika chabiswa. But nifuna okuuliza chani siku yale, why are these people being beheaded? Why aba bantu badulidwa mitu? Last time napunzisa kutuka na mdadulidwa mtu chipinga chani. Tiri pamozi pana. Why badulidwa mitu aba bantu? Musogore. 1 Samuel 31. Tiambire pa verse yake ya 1. Lekani nilalikira utenga ni series. Tisakire wina anadulidwa muntu futi. Tikasiriza tisirize naye wamenewe. Uziverenga buno pang'ono chako. Ndiye kweni series la utenga ni nyemera. Now the Philistines found against Israel. And the men of Israel fled from before the Philistines. Mweza po futi pamenea. Now the Philistines fought against Israel. Ma Filistia pa banabwera bakwiya. Muzi wakuti time David nishazozedwa kudara atini. David na Saulo siwanali in good terms. Saulo anali kusakira njira yomwe angapaire ndani David. But David anali kutabataba because Saulo inali mfumu. Inkani inavutisa. Why? David anali kupaya bantu komwana paya Goliath. Bana imbazi mani. David apulumusa bana ba Israel. David apaya chiguru cha bantu. Thousands of people. But Saulo anapaya kwa chabeba ngono. Wantu banazo oti ni campaign romba. David apuronkala mfumu. Wamdara siwana zive kuti David anazoze. Kutankale mfumu wa Israel. Because Mulungu anachitira umboni kuti nampeza mwana wa Jesse wa pamutima pake. David. Iyo omwe ankara musanga avetera nkosi. Then time ma Philistines bananyamuka na mpamvu kufuna kumenya ndeo na bana ba Israel. Chinachitika ni chani msogoleli tie nayo tivere ro. And the men of Israel fled from before the Philistines. Bana wa Israel banayamba kutava ma Philistines. Aya mabweredwe siyali kunokoni kamunga pano chipetwa. And fell down slain in Mount Gilboa. Bambiri banakesedwa papiri because katutaba Mulungu safu na kututabe ukesedwa ufune sufuna. But ma Philistines sona kufuna tabe bana ba Israel kulichomwe bana likufunisisa abantu tie nayo msogole chive. And the Philistines followed hard upon Saul and upon his son. Ndio omwe bana likusakira. Ma Philistines basakira ndani mfumu Saulo na bana bake vile Jonathan. Aminata. Wina ngwananda nizile. Timausha. And the Philistines slew Jonathan and Abinadab and Malchishu. Saul's sons. Kodi Saulo vampaya kudara wakaribe. Wanatamangana mpango kuti apa I think abatifunika kuti tigwire mfumu yabo tikesure. Vana vake tikesure. Vana ba Israeli wanayamba utawa. Wata wanabidwa papiri. Vana kesu volse. Kukese. But hii time yomwe banali kupaya na hii. Kumbukira ukaenda kumbuyo huku. Je kuna choka ijankani ya Zigra. Ti kumbuka ti. Anaile nikila kwa apostle. Zigra recovery. David analina vina vya mwana ali kuchitao. But Saulo alinandeo yomwe ali nayo. Romba ma Philistines wachitika muka wanaziwa kuti kuno kwamene tili lero David kulibe. Tintikeze Saulo. Kansi kupedwa kwa Saulo ina advantage pali David. Iwe ukalipe kuberenga msogolero. Inkani ukairangana kuno bwino. Uona munga anachita engineer mafegwe ya Saulo ayali ndani. Msogolero tie nayo timbe. And the battle went sore against Saul. And the archers hit him. Maaka sivazi vati ni vaja vatu machani. Tumabwandaro. So mfumu Saulo inaona kuti pano paoneka paipa parura. Inga tulipa hose nikuyamba kutaka cha. But vinachitika ni bweza kwa futi pamene ya.
And the battle went Saul against Saul. And the archers hit him. And he was so wounded of the archers. Ndiponso kanamulasa kamkondo tuja pa mabwanda aro. Pomwe kanamulasa imfumu inakamba bwanji. Then said Saul unto his armor bearer. Amabiera uyu munyama tabanyamula zingwe za mkondo za mfumu. Ikarula mkondo ujaonya mula zingwe za mkondo apereka pula mfumu varani because pano paipa. Mfumu Saulo ikamba bwanji kuli ambeara wake. Draw thy sword and thrust me through therewith. Muntu wanga nizooma ninyamulira zingwe za mkondo kuti nivale so that nisafe. But nifuna okuuza Roma kuti tenga knife sword yako hiyo uzandikesule chabe nife. Why mfumu Saulo akamba maotere kuli muntu omunyamulira zingwe za mkondo. Ite damuza kuti bwera kuno ninyamule chabe unitabise so that abantu wasanipa. Mfumu Saulo auza uyu wanchito onyamula zingwe za mkondo kuti taona vanilasa aba bantu. Tenga chipeni chako, tenga knife, bwera unipaye chabe. Why Saulo afuna kupegwa na uyu mundu? Anali kuyopa chako. Lest this uncircumcised come and thrust me. Lest what? These uncircumcised come and thrust me through. Kodi ndise mtundu wao wapanda kushitiwa circumcised? Ha? Ndise mtundu wao wapanda kushitiwa circumcised? Sindise majuza ati? Sindise wana wa Israeli. Sindise ma Gentiles. Ukambira Saulo akamba mawaso, akamba bandani. Kutawa Adulidwa aba. Bazabwera banivutise. Bwera unipaye chawa menewe so that wakafika wapeza na stabwani na fagudana. Sinifuna kupaye wanawa bantu. Bazanivutisa aba bantu. Iwe muntu wanga bwera pafupi. Tenga knife yako nipaye. Why bantu Adulidwa? Banafuna kupaya abantu amudulidwe. Sogole nizindikira ukomweta yamba kuyenda kusondomo kaso zamba kugwira kunovwira. Tia nayo msogole tive. Lest these uncircumcised come and thrust me through and abuse me. But his armor bearer would not, for he was so afraid. Why? Mwambera mfumu yapeleka order ati yo mfana vanilasa mambara. Maeni karibe kufa, tenga chipeni chako unipaye ndiwe. Because ukabarekera abakugwera kunipaya. Bazanivutisa. Siwo Adulidwa aba bantu. Then uyu munyamata uyu onyamula zingwe za mfumu anavomera kukapaya mfumu sana vomere anakana ndiponso anali na manja. Chinachitika ni chani msogole? Therefore Saul took a sword and fell upon it. Anatenga chipeni ni ndani. Mwine wamene anali kuitana wina kutabwera mpaye. Anatenga knife yakati kone kama mnyama tanali kuziwa tafumu wai ntenge knife yanga nikupaye ni nani imu mulina yana ali yesa Afrika kufana chipeni chake pano pe Afrika ni porula waya wabantu Adulidwa mitwa beni mfumu inachita bwanji kwezapo timbele msogole. Therefore Saul took a sword and fell upon it. Mfumu anango sorora chipeni chao so kapena chinalia hapa masaidi kweka vinali vitali kwe na kungo chimi kaso no gwera hapo pamene hapo pa chipeni pamene hapo chipeni ukachigwera kwa kachibulikira kumusana wati hii verse mukalenga kuno mabuku aya mukaenda kusoma Samuel 2 Samuel mukayambira pa chapter 1 kuenda ukumuzaipeza futi ipitirira ngane mene vanango tenga mfumu anatenga chipeni no chimi kana gwera hapo hata gwera hapo chinawara za chipeni cha bulikira hapo tandauza kuti mfumu azishita bwani. Mfumu anazipa yauro nchipeni jina wafaya. Animekwecha ya bwina pa tiza ya kaparasti. Tedi mena msogolini. Lomba mfumu ya zipaya. Uyu onyamula zingwe za mfumu. Anatitiani after taona wa mfumu wapa. And when his armor bearer saw that Saul was dead, he fell likewise upon his sword and died with him. Nae hata unaje mfumu yeba chaya ini ya chikata hii.
nikuchosa chabe chipeni wachimika wagwerapo chake naendele kandi chayameneyi naye anangosolola chipeni chake na kuchimika nogwerapo nokufa pamene pale. So nifuna tifusane funso imodzi nikalipenda pitiriza kulalikira uthenga chinalengesa uyu munyamata kuti naye achose chipeni asolole chipeni chake nogwerapo noferapo chifukwa chakuti mfumu wafa chake zinamanga. Okay. His leader was guilty, so he was also afraid of the same scenario whereby if they come, they will also play with him. The way he would die would be worse than the way he died. Okay. Tizagwirizana. Maanza ziyonse are correct. Don't worry. So now, tienti pitiriza timvere msokore kubere. So died and his 3 sons and his armor bearer and all his men that same day together. So anafa na wana wake wangati? Watatu pamoja na ndani na huyu mnyamata wonya mula zingwe za mfumu. Wose wanafa. Wanafa na chani ya babantu. Ngakambe chati swedo benes oro mpeni knife zinabakesa banali kufera ku chipeni. So musogoreri kani ni abwina tiberenga chabe Bible tikaseza kuberenga Bible musikasiriza bonse tienti pitiriza nayo timve. And when the men of Israel that were on the other side of the valley and they that were on the other side Jordan so that the men of Israel fled and that Saul and his sons were dead, they forsook the city and fled, and the Philistines came and dwelt in them. So uona manje kuti abanyamata bena badali kusidia rina bena badali kusidia rina wanaona kuti Saulo mfumu yafa na wana wake na wonya mula zingwe za mfumu afera kumozi kwenze kulekula bana ba Israeli. Then ma Philistines banabwera kuzankara mmalo y'abana ba Israeli. Tienti pitiriza msogole tikali kuberenga Bible nyamushe itisiriza yonse. And it came to pass on the morrow after kwacha kusenika bamabwerera masoja bakamenya nkondo kwetina paya bambiri tienti ka checking etone vintu kapena bali na godi bali na nkorokoza bwino bali na tumachani titengeretu tinasebenza malaika kwanji pekuna cha kusena baba. When the Philistines came to strip the slain, that they found Saul and his 3 sons fallen in Mount Gilboa. Banaobeza ni wokufa abantu. And they cut off his head. Yeah. And why are they being beheaded? Why are abantu badulidwa mitu? Muntu afa kudala kwa yanafama hilo. Then the Philistines wafika so wamuona chabe ni mfumu wanakodi wanadura wonse mitu kweza hapo msobreti mbele wanadura wonse wanadura chabe umozi. And it came to pass on the morrow when the Philistines came to strip the slain that they found Saul and his 3 sons fallen in Mount Gilboa. Pamozi penze bantu 5 bana batatu ba Saulo na uyu onya mulazingwe 5 bali gone pamene hapa pasaidi hapa. Cheti mvere romba muti banadulidwa bense muntu kapena kulibena wanasa. And they cut off his head and stripped off his armor and sent into the land of the Philistines round about to publish it in the house of their idols and among the people. Aikani msogoleni ni abwe. Ma Philistines watafika wanapeza watu woko no sorora vipeni futi. Osa dura wonse mitu kurumozi tabafunika kuduridwa mutu hapa. Pamoja wadariwa ngati 5. But wewe kuduridwa mutu ni kumozi chana mfumu kudureni mutu. Why Saulo aduridwa mutu? Che mutu yuwachokewa. Mvura ni zingwe za mkondo hizi. Ephesians chapter 6:12. Hizi zingwe za miletivara hizi. Si za mkondo ya kutuya. Ni za mkondo ya kumzika. But amdala wenzana para zingwe za mene because wenze pa battlefield. Mutu cheku zingwe machosi.
aba basara nyama nao wanaenda nao kwao Philistines. Wakamba kuti muja mwamene vanari kupemberera veve ma idols because vanari kuvomerezwa kupembereza viri vose vanari so kupembeza Mulungu wachoona baba chifukwa cha roho simungapembeze Mulungu wachoona ndimwe vandani mwe sindimwe vantu vamudulidwe ka vana vafikiza kuja kuemba kuonesa ma cities wonse Saulo Saulo kwenye chisangararo but ukazifunza maningi msogolera why aba bantu vanari kusangarara vataona mutu wa Saulo chenayo msogolera uzamvira vinachitika. And they put his armor in the house of Ashtaroth, and they fastened his body to the wall of Bethshan. And when the inhabitants of Jabesh Gilead nikamire tu pamene hapo vasiriza kuta spread news vantu vauona mutu wa Saulo vakamba kuti vanatenga tupi la Saulo nolikomera kuchikupa so ka valimangirira pamene vaika vonse ka bati vatamva romba amutundu wina kuti mverani chachitika kuma Philistines vatenga tupi la Saulo aya ni ma Gentiles omwe tiri kukamba pano ati vanachita bwanji venango. And when the inhabitants of Jabesh Gilead heard of that which the Philistines had done to Saul, all the valiant men arose and went all night and took the body of Saul and the bodies of his sons. Nao vananyamuka usiku sestinaoneko mutu kapena tupi lake vakamba kuti vamukomera mu nyumba tiyeni na usiku akuti vanaenda usiku wonse kwenda kukatenga tupi la Saulo kukatenga zingwe na vana vake vose matupi yao no yatenga pe vanayatenga vanapita nayo kuti ero vanachita nayo chani matupi ya vantu wokufa. And came to Jabesh and burnt them there. Nezoona monga vazashikiwa chakuta vafa kudara vanafa kudara vantu tenti vashike kuoneka monga na veva vanzina chovava wakumutima vanango yatenga matupi kutoka pamene pana unjikani nkuni tirani parafini kama yashani mibili vana vatenta na moto msogoretie na yichisiri zamani. And they took their bones and buried them under a tree at Jabesh and fasted 7 days. Vana wa Mulungu muntu azunzika uko Saulo auza wonyamula zingwe zake kuti tenga chipeni chako unipae because aba bantu aba bakanipaya ndiveve bazanivutisa tupira Saulo kodisi linavutisiwe tupira Saulo linadulidwa mutu ati linaenda maafu tupira Saulo linazungurusiwa musiti monse waona na mutu ndiponso wantu wanasangarara vanali kusangarara si vana va Israeli vanali kusangarara ni ma Gentiles vanalibe Mulungu kuchokera pachiyambi. Ephesians chapter 2 mkaendera pa verse yake ya 8 kenda nayo pansi ndiye vasangarara poona mutu wa mfumu ya vana va Israeli anaikidwa na Mulungu. Vakasiriza kusangarara sichina perea vanatenga matupi vayamangirira mchinyumba but uyu mtundu wina na weve wa ma Gentiles vananyamuka nopita kukatenga tupi na usiku tatika pena wali na chifundo wafuna kushika tupi la vutisiwa vatenga moto kutenta mubili wa Saulo na vana vake vatasiriza inkani vanatenga mabonzo ya Sara si ananyeke kumbani migodi lomba tiyashika vasiriza kuyashika vana kuti vana fasting 7 days. Hii fasting yezolira au bakaneza isanga Tenti pasura utenga tuusirize bwino poko tikaenda ku 2 Samuel chapter 1 kusirisa uko ndipo mwe uona kuti uyu munyamata anadura mutu wa Saulo anabwera aenda kuli David sinifuna kuyenda uko 2 Samuel chapter 1 mukayemba kuiwerenga munyamata anadura mutu wa Saulo anaenda ukafika kuli David mmoja David uta Jonathan yafa na mabrothers wake wafa David anakuembekeza mveli chapa iwe nizakurupirira banji kuti utenga omoka mbani wazoona
akamba kuti kulupira tina Saulo afa. Iwe ukamba pazoona kuti Saulo afa nizindikira bwanje, akamba kuti mutu wake wadulidwa. Adula mutu wa Saulo ni ndani? Akamba kuti ine ndine wamene ndaudula mutu. Ndiwe mwana wa ndani? Akamba kuti ndine foreigner, si ndine mjuu. So sinifuna kuyendawo cheki sikisa utenga watu wa siku yale. So utenga wanganiza usiriza munjira hii so that tinkare zitonsa kunugwino. China Saulo achita represent chani mu malemba otelo. Kumbukira kuti David anazozedwa atini? David atazozedwa anali kutawa kuli Saulo because Saulo anali kufunisa kupaya ndani David. But David anali kutawa. Kumbukirani kuti bato inakala kwa time ya itali. Kulipa kuti so David abisa maso Saulo abwera pamela panaye achita vyakine but ka David kajuma ko chabe nyura ya Saulo so chwe nobora muzati mfumu semene zofuna kupayani semene kupayani nyura yanu tizazigwira kumetenda kusokoro koze but mumalemba ote taberenga buku ya Luke 24 verse 44 Yesu akamba kuti zakwani sito zinalembedwa muri Masalimo aba bantu banali kulemba zaidi so bana ba Mulungu tikaona Saulo tuona chani, tikaona David tuona chani. Kumbukirani Mulungu agamba kuti nampeza ili azankala mfumu ya bana ba Israeli, mwana wa Jese, mwana upa mutima pana. Kutandaza kuti Saulo sana ali kufunidwa ndi Mulungu inta. Romba fuso yanga ni yakuti Saulo pa malemba otere ashita represent chani. Apatamba kwenda tisiriza kutenga romba tirali kila bonzi. Abanizi bazayamba kugaya romba. Saulo exactly Saulo malemba otere ashita represent chani law. David asankidwa mwana upa mtima pa Mulungu ndiye abwera na chipulumutso oti. That's why sinafuna kwenda kusogoro uyu foreigner anakesura mutu waso anaenda kuli ndani kuli David na kamuuza kuti ndine nampaya mfumu nkarani na kusa munkare kwa muyayaya because uyu muntu anali kufuna kupayani afa wazi wapani tafa ndine nadura mutu wake na 7 knife kudura mutu wake. Romba ukaona mutu udulidwa na Mafilistines waperekedwa ku mizinda ya Mafilistines basekerera wana wa Mulungu chitantauza chani muona po chani mpumbuga likali pa school primary kuti Mafilistines bampeza Saulo asamira kujara chipeni chake afa bebe bafika bakamba kuto azikesura suicide tizamulekera pamena durani mutu no mudura mutu last time wana wa Mungu tunalekera pankani ya kudurirwa kwa mutu chinanengesa Yohani kudurirwa mutu ni chani reason behind yodurirwa mutu kwa Yohani. But your brother wakamba tini mkaza anarengeza. Unjazolani kila bazona. Ndani? Yohana. Wow, msogolele. Chinarengeza Yohani kudurirwa mutu ni chani. Hey. Muma enda kwa mutu ma. Monjezo. That is promise. Ana promise mfumu. Useni. Mfumu ana promise kuti ndakupa chili chonse. Ndeche na mdurisa mutu Yohani. Kachira mkanga ubweza pamene akamba. Sima enda mutu ma roga twatu tatosa kwa semoni. At least once in a while taimvera hapo. Chapwe. Taipweza hapo. Tizi bachape kuta. Oh kasi. Ungara kwa revived, you know. Last time we sema tunaira likira mungu. China regesa Yohani kudurirwa mutu. Kulibani pasa answer ya mene ili yani.
Sikulipenze liko. Okay. Vakambate good teacher. Sasa kaonesa mwana ansa. Koma zakamudrilinga mumbali so kupikira mwana aipeze ansa. Simamene mzogoli. So Lomba, Yohana anabwerera chani pazikora pansi. Ha? Kulalikira chani. Ndizo za kudonsa babantu. Tena. Reason ya Yohana kubwera pazikora pansi. Inalia chani. Huh? He was a forerunner for the one who was coming. He was a forerunner for the one who was coming. The one he testified and said, it is not worthy for me to stoop down and untie his sandals, because he is greater than anyone. So Lomba, teti pitirize nayo. Yohana uyu muntu kodana muona. Iwe wantu trizi. Anataba? Anamuona ati mission ya Yohana yenze ya chani. Exactly. Yohana Peter akabwera chabe uyu muntu. Vantu waonese kuti iyo nkosa iyo. Yomwe ichosa uchimo pazikora pansi. Ndiye yameneyi. Ndiye ukabereka Bible yose. Ndiye mission yenze ya ndani. Ya Yohana. So pomana waonesa vantu ndiye omwachosa uchimo pazikora pansi uyu. Mission ya Yohana inaita bwanje. Yohana izofunika upitiriza unalikira. China tulisa kuti Yohana njani? His mission was complete. Amba kunalikira mandombo parasi because must sending idwe yako yapera. Chiri monga uyu mwana wamuuza kuti nipaseleko kapu. Okay, ngachiteko demonstrator kanikabwira ati yoy. Come baby. Come. Come ya chite expire. Simame. So chomwe chifuniko chitika next nchani. Ukamuona Roma yamba kuchita mpinga mbizi so angozeventa. Chemu za chita nchani. Come ya chite expire. Ati akalipaja. Come with very valid sevenza. Bwera kuno azanyamuka bwera. Bataka bwera ofika. Akayamba kuchita vya kine. Kodini nena mtuma. Yohana mission yake naliyoti kutuonesa ife. Kuti ndiye nkosa yomwe ichosa uchimo pazikora pansi. Then hata iwona nkosa watu. Mission ya Yohana yasira. China paisa mtu, china durisa mtu Yohana. Mission accomplished. Wemba kulalikira bomwesi bili pamini. Why aba bantu baduri kwa mitwa? Saulo aita represent you. Sunga nkale na maridas. Wawili. Pazemtai. Anatipasa chisanzo cha wido. Kutandauza kuti mwamuna wake akafa uyu mukazi amasulidwa. Amasulidwa kula muroiti. Ya mwamuna eza mkwatira ati. Ikati mwamuna eza namkwatira muza ati sense nifuna udia kalembura. Ngati bena ita kulikonse kalembura ifunika irevedi. Deo mwa kufa uyu mwamuna. Mukazi yato kamba odi. Kupika kalembura kuseni kwa sina. So, ndipo mwe uona mzima yape maso kuti make imwe Mulungu anirangana. Make imwe ni chani Mulungu akulangana nani? Bafa muna. Imwe make imwe msekira mna manukupa make imwe every day kusenseni kalembura. Ndipo mwe uona kuti mzima yezo mangi wanachani? Muyakino uyu mwamuna omwabwera azakamba kuti make ngati nikupika kalembura kupika pa time yomofu na wamvera. Uzika kuna tumatibona. Iva makalembura kusenseni ukali na turo pano va pasiri. Ndipo muona asekerera mzimayi mati ndi kukwatiri wakawo. Yesu akamba kuti mukaona Saulo ndimomangidwa na ramure. Simungampembeze Mulungu. That's why my Philistines
aba bantu abana bakonda majendaoza vanaziva kuti imwe vantu muziva umwe arengesa kuti tisapembeze mulungu ni utya kuti tisipembeze mandobwa ya mulungu aya mwezi zuva nyenyezi tisipembeza vintu vokufa yeti mulungu aliko wakumwamba ni wamene mfumu. That's why mafilisti wananyamuka against who? King Saulo. Ndakuti mpaka lero chipaya cha bati kodini veve vana mpaya Saulo anapai wana chipeni kodi chipeni tichiziva muri Ezekiel mumene akambira kuti chipeni ni chani. Chipeni ati ni mau a mulungu msogoleke eka ramuru ifunika kuchose taverenga pa kuti precepts upon precepts, line upon line, here a written there a written. Kasi chipeni swedi ni mau a mulungu msogoleke. Mau a mulungu ndiye akwanisa kuchosa lamulo inafakiwa na Mose pa bana ba Israeli ati so tifunika chipeni ichi chize chizachose lamulo. That's why uona Yesu akamba kuti ndine mau a mulungu. Yesu kasi ndiye anasomera game drama inalia manje sana bwera chemu umuntu inali swedi. Saulo sana zoti chipeni chomwe ndili nacho ichi chira against ine analuchinyamura ukapaya vandani analuchinyamura takani nendo paya mafilistines kumene yendo mafilistines vazafarira vachinora nochinora so kasi ni Yesu omwe ali naye mmanja mwako mwamunora. Yesu aziona kuti don't worry zinorere tisasikumana pamene kusogoro kumwechiyenda kuchinora wakamba so chito yaka ukachirangana so chiveka Saulo akuti yes chwe muchikwama tieni mafilistines lero vazaziona kasi mafilistines valira why tingazipempera nyenyezi why tingazipembeza zuva pamene mulungu iye anatilenga ife aliko. Kasi uyu mnyamata uyu ndiye atichinga. Kasi Yesu anali kuziwa kwaona David ankazikika kuja ayembekeza chako kuti ntchito igwirika. Mnyamata anangosolola chipeni na kuzipayeka. Kasi kuzipayeka kwa mwana ali kuchita ndiye chimaliziro cha chani? Chimaliziro cha lamulo. Kasi Romans chapter 10 verse 4 ni amene. Tiye tione tiwerenge ngati ni amene. Takamba kuti Saulo ndi ati representiro. So mwe achosa Saulo tizamuvera pamela ni amene msogoleni. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes. Iwe anapaya Saulo ndani ni mupenati then abwera Paulo akamata si mpeni unampaya mnyama anasiriza chilamulo ndani ni Yesu. Yesu anali ndiye mpeni wamene uja. So mnyamata wakaenda akafuna kukukesa ama chinja dimension imabwera munjira ina ya kuti uona chabe kuti ni knife tingajuire ko ndiyo kanza ifuna ujua wamene iwe. So mnyamata anangozitimba mika na mpeni tugwi. Yesu aziva kuti chilamulo chachita bwanji chata sichimatera apa chilamulo timafunika kuchosa mutu because tikachisiya na mutu chilamulo iya kile chingasale chipupuluka kumbuyo timadura mutu tikaudura tikamba kuti chimaliziro inde chachita bwanji chata chaserapa. That's why mafilistines wafika chimafilistines wakamba kuti osana lamulo ya gonja kutandauza kutandauza kuti singampembeze mulungu wacho uona achita bwanji apa naise tizamsakira mulungu wacho uona timpembeze then mutu mchose ni mutu konde wanachosa wana wake iya wachosa chabe mutu wa Saulo kweli kutandauza kuti kuribe kuuka then vena vamvera na wewe wakuti kuribe veva ichita tupi yake ili vangaichite na imbamu vaimangirira muchinyumba muja vabwera na usiku vabwera usiku kuzatenga tupira ndani na Saulo na vana wake vonse na kuenda na usiku kukucha kuseni chabe vatenta kanzu ukaona vaenda na usiku kutenga tupira Yesu chitandauza chani msokoli kuenda usiku ndio tenga tupira na Saulo kanza Yesu omwa ari pasi pachira muri mudima simwamene ukaona tupira tetibwe pa moto na tenta kwa sana mafupa kwacha kuseni kwa kama utishikani na mafupa haya kanzu ukatosedwa para muno msokoli kwacha iwe ingati ukalipansi paramulo kali usiku ni usiku kwa iwe ukaona lamulo ya chosedwa so kwacha
Sivinachitika muno Mzambia msogolero. Pamene teze pansi pa mai British ava vanachita colonize muno Mzambia. Unamvera ko zina yakuti kwacha? Vataenda. Kutandauza kuti ramuro yenze kuti inachoka. Kera utichoka chabe ivera chevantu kwacha ndakazuva kachoka uku kuchita demonstrate right kwachita bwanji kwacha. Brother Martin, chinapa ya Sauron cha. Sure. Adibwanji? Old Testament yagwa. Ramuro inachosedwa. Ndiponso vananyamura na mutu vaenda nao. Ndiponso vanatenta pa moto. Ndiponso vanatenga mafupa vayashika. Na kuchita fast. Manje wae kulemba fasting hapa. 7 days fasting. Siwana kupempera hapa bantu. Simomeni. Ni wandani wanachima machita fasting nowadays. Mapempero yana ya mangana bwanja. Pempero yao enzi ya bwanja. Sindi wama ina chapati mulungu shuwa nilangane. Mulungu wanga nilangane. Wai ineneka chapa. Mafasting ena koga ya mbera panja. Konga mbera na chifuno. Mulungu nati nilangane. Vaneba hapa. So everyday table ni kuseni. Everyday table. Ine wai nara kwa chani ne mulungu. Mulungu nati nara kwa chani. Vana vanga bonse ni tingo futikirira. Life niyo donselera. Why mulungu wanga? Pamela hapo mulungu wako wenga ati mwana wangu wafutika maningi. Leka nikutenge chaka. Kutapa pamene mja mountain. Hawe mulungu wake ni sienza hapo futika sochani. Na wana wanga. Wasa nitenga. Wana wa mulungu. I think utenga mulungu atichitire bwino. Narekezera pa. Mulungu akujali seni na utenga wake.